Io ho chiesto chi fosse la cantante di questa canzone perché non la conosco E Bangal si m'ha scritto il nome Guarda proprio con l'audio Eh ho capito Megan Tronion Non so neanche ora come si chiama Sei stupido però Ma scusami Megan Tronion Tronion io non so come si chiama Facciamo un cognome di padre Capisco il mio garziano che finisce coano Ma chiamarti Tronion peggio ancora Per dio Faccio una splash se vuoi Adio Mi hai messo la pizza per terra? No no è solo lì Cioè chiusa Se te la vuoi portare dietro E non te la sei portata? No Ho tre big e sei splash Che schifo Immagina portare i big o i mini a posto della pizza Se mi craccano preferisco farmi tre tranci di pizza Due splash e vado full vita Invece con le splash i mini devo farmi Sei splash più due mini Quindi mi riesco la pizza La pizza margherita Buonasera Tipo usciamo la spada Eh lo so Cazzo ce la facciamo anche Settanta Traccati tutti e due Ok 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 Stai cinza Stai chill Stai chill Ok Mi faccio le splash al volo Curati Sono già curata io Vengo da te con le splash Non voglio rischiare Allora quando vedo qualcuno e mi sparano gli altri mi viene veramente l'embolla al 100% 17 pure 38 38 Me l'ho pushato Sto per indeposire mi sto per bestemmiare Basta Sono morta io Non ho nulla Vieni dietro No me ne devo andare io Vai vengo con te Se mi sparano un colpo sono morta Un colpo sono morta Stanno sperando a me fortunatamente Non amassero nulla Craccato qua Su Chia il che No Questa Tu fai Ai Che Ti sta curando quello baccetto Fatto Mamma mia Ho 86 Craccato Amo Mercato per la scala Grazie Devo andare a farmare come un caimano in calore Guarda Dopo non tengo nada Ah dobbiamo vedere il loot di quello del primo che ho deciso Perché mi sa che non ho Non l'ho lottato benissimo Va bene mia madre è bella Gente qua Vorrei rebuttare Se vado a te Lo gioco Dimon Si chiamava La prima volta che vedo un nickname così Tieni Nabbo Nabbo letano Che nickname fighissimo Nabbo letano Ah tre Un nabbo di Napoli Possibile Bentornato bello mio 50 Presa like tranquilla Forse non più Like mio 50 50 anche all'altro E' caduto 16 16 24 In low ground Come l'ho ucciso di spada Buonasera Ok Svolto qua me la prendo Arrivederci Tirato un bello shot finale di spada E ti avrei andato a guardare subito Perché mi sa che arrivava l'altro team Che cosa ti stanno Matto no Seguro Dove scappi tesoro La cena è pronta E' questo qua però E' questo qua però E' il mio uno dietro White Laccato Segui quello lì Che traccata 15 doppio 4 volte 15 Dead Mi faccio la più E poi vado a prendere l'altra Che era sopra You want to play Let's play Volendo giro Sino anche con la traccata di smg Che ho fatto prima Anche al vets prima Volendo Era carina Questo qua comunque non ho capito dove è andato Perché lui ha jumpato E poi Sembrava si fosse fermato tipo qua Due saranno loro Mi jumpano Nooo No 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 Unboxata Io bisogna una mano Ma le forco Porco due No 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 Non ci provare Non ci provare Arrivo Sono troppo forte Mamma mia Quanto scopo Sei troppo forte Quanto scopo Comunque è assurdo Quando li becchi vanno solo con quest'arma di Padre Ehi Ok Andiamo a farlo anche noi come i bambini tossici Vieni Oh che bello un nemico Occhio dietro Occhio dietro 57 57 crack vado Sei sola Dai guarda No vabbè ma io non ci credo Comunque Mi metto ogni volta Demon beni Demon beni Sei pazza Sei folle Vado lo stesso Se vengono provo Arrivano con la spada Non è noio Non è noio Quale se mi piace il pisello Non urla di male se gli facer Non stai Sono niente Non ho se riesce a prender l'armi No cado Ciao amore mio Tutto bene Ci sta Martina in the city Non si preoccupi signora Prenda prenda Siamo contro l'ultimo players Davvero? Certo Andiamo Andiamo Dove cazzo sta secondo te questo qua? Secondo me È il topino di prima Quello che ti è scappato Sì Ma potrebbe Vedremo Sì vabbè ma ci sta pure Greta Thunberg Qua stacca di posto Guarda quanti alberi Ma per forza Di me è uno in questi box qua nostri Già nascosto Vero? No può essere Ma poi dico Te ne accorgi che comunque Sei rimasto solo Nel senso Eh? Mi sa che da te Vero l'ho visto Che ti sei fermata a parlare Vabbè ora è fottuto comunque Eccolo Gringos Balletto Che direi di fare Qua game top da Lato mio proprio Squisito Mi è piaciuto Grazie Giovazzino Bello Grazie patato Gigi Si va Solida Next Solide Solide Quella rebuttata pazza Che hai fatto Ah sì Ma fa niente Tanto erano Uno era un solo E erano una duo Quindi Solida Solida Che